Yang lôn tuan hormati, dan merupakan, dia adalah alumni dari Samalanga. Selanjutnya kepada abu-abu, dan kepada seluruhnya yang hadir dan tempat yang mulia. Baiklah, dengan izin Allah, malam nyoe ruang yang berada di hadapan droeneuh untuk menyampaikan ala kadar bina nyang na di lôn masalah fadilah Buleuen Syakban. Alhamdulillah, Umi, Ayah, Abang Agung, bak malam nyoe geutanyoe ka beurada dalam buleuen Syakban, bertepatan yaitu malam Nisfu Syakban. Nyang basa Aceh jih malam peuteungahan buleuen Syakban, teungoh buleuen Syakban. Jadi malam nyoe 15 buleuen Syakban. 15 uroe ka puasa. Ramai lihat dalam ya. Uroe puasa ka puasa. Malam nyoe 15 buleuen Syakban. Kemudian malam nyoe malam Baraah. Nyoe basa Aceh Quran. Jadi kan ada peugah Qauri Beurat. Ha, Qauri Beurat. Nyoe bak buleuen Rajab, nyan Qauri peue ni? 20 Rajab, biasa Rajab. Qauri Akbar. Nah, Qauri Akbar. Nah, buleuen Qauri Akbar. Buleuen nyoe Qauri Baraah. Jadi nyang guna Baraah nyan keulepasan, malam keulepasan dosa. Maksud jih Allah Taala geupeuamphon, ubena makhluk manusia geupeuamphon dosa banmandum. Ya, geupeuamphon bak malam nyan. Kecuali, ya, nyang kecuali tu. Contoh nyang han teupeue ampunan bak malam nyan. Lôn peugah beu deungoe. Nah, beu deungoe. Pertama, ureueng nyang beureukalan beuzina. Nyoe ureueng beureukalan beuzina nyan, nyoe malam nyoe han geupeuamphon lé Allah Taala. Tetapi apabila jitaubat nasuha, mimpi taubat, lakée meu'ah bak manusia, bak Allah lakée taubat, nyan geupeu'ah lé Allah Taala. Jadi, ureueng nyang beureukalan zina, sabe-sabe zina nyan hana geupeuampunan bak malam nyoe. Nah, nyan nyang peurtama. Nyang keudua, ureueng musyrik. Nah, ureueng musyrik menduakan Tuhan. Nyang keulhèe, ureueng durhaka keupada ureueng chik. Nah, keupada keuluwarga chik. Jadi, durhaka keupada keuluwarga chik nyan teumasuk dosa rayeuk. Dosa rayeuk nyang muboh limong boh. Peurtama, tinggai seumayang. Keudua, membunuh. Keutiga, yaitu minum arak, keempat zina, kelima durhaka kepada orang tua. Nyan nyang laén. Nyang laén lé lom, nyang uboh jih. Jadi malam nyoe ureueng nyang durhaka kepada ureueng chik han geupeuamphon dosa. Kiban durhaka? Durhaka, durhaka ureueng chik dosa meunan. Nyang tuah pada hai mak. Oh, nyang durhaka. Meuweuh bri kheun. Ulôn ka lakée poh chik dan jam durhaka nyan. Teumasok durhaka lom, ureueng chik ka tuha, hana tabi beulanja, hana tabi jakrong, pakaian, makanan. Ureueng chik ka leumoh. Leumoh sakét gasien, nyan wajéb aneuk miet tabi nafakah. Jameun na saboh cerita masa Rasulullah. Sahabat Rasulullah beliau ureueng alim, ureueng ibadat ni. Cuma that ibadat, nan nyan Alkamah. Mungkin ka sering deungoe, cuma ulangan. Jadi Alkamah nyan ahli ibadat, ureueng abid ibadat uroe malam nyan. Sahabat Rasulullah, rupanya nyan na ureueng chik. Nah, na ureueng chik ka tuha, geuduek ureueng chik gleh. Ka bak rumoh nyan geuduek. Alkamah nyoe ngon ureueng inong. Jadi, siapa sakét Alkamah? Ijak sahabat Rasulullah. Nah, pakon Alkamah sakét? Sampai ka pingsan. Leupah la ilaha illallah. Lalu dia mati. Hai demi Allah. Betul. Ya, "Wahai Rasulullah, ya Rasulullah, aneuk mak hana mita ureueng syahadat." Geutanyong Nabi, "Peue mantong mak?" Nyan. Siap tanyong bak Alkamah, "Peue mantong mak?" Rupanya mak mantong. Mak ka geujôh laén. Geujak lé sahabat Nabi, Nabi Muhammad, geujak bak mak. "Wahai mak Alkamah," ka meurumpok, ka meurumpok mak Alkamah. "Peue salah aneuk gata sampai-sampai han teubiet nyoe? Sampai han teubiet kalimat Thaibah, sampai han teubiet. Peue sabab?" "Lôn beungèh keu jih, hai Rasulullah. Nyan, pakon teutimang lôn. Jih ka lheueh inong. Gara-gara saboh ija krueng. Ija krueng ibloe keu lôn nyang barô. Ka meusan ijok keu inong nyang barô keu mak tuha." Nyan, nyan laju. Jadi nyang keu weueh ulôn cit, tinggai ulôn cit nyoe hai seukoli. Hom jinan, nyang jambu nyang na lhèe lôn na keu. Jadi, sehingga Alkamah nyoe, mak Alkamah nyoe han geupeu'ah. Gancang lagi, nyan han geupeu'ah. Inoe kamoe mandum meusahabat, cok kayèe meuteuk Alkamah. Goh ya teuk ju. Pakon teuk laju, mi bèk kita uroe akhirat. Maka geumè teuk kayèe makan, beutôi geupeuliet teuk. Pas kemudian pun, trok mak Alkamah. "Ya Rasulullah, lôn peumeu'ah dosa Alkamah." Maka watèe-watèe meurumpok kalimat Thaibah, "La ilaha illallah." Nah, jadi soe mantong meuninggai, meurumpok baca kalimat Thaibah, "La ilaha illallah," nyan dakhala jannah. Nah, soe mantong meurumpok baca kalimat Thaibah, "La ilaha illallah," meuninggai, nyan tamong syeuruga bukan. Maka lôn mandum ayah, abang mandum adék lôn, na mak geutanyoe nyan bèk durhaka mak nyan. Tapi mak, beugöt akai mak, sabar beujeuet mak. Nyan tajak di teuma tameu'ah. Boleh beugöt, boleh beugöt. Nah, nyan adab juga. Jadi nyan ureueng durhaka han geupeuamphon bak malam nyoe. Seulanjut jih, nyang han geupeuamphon bak malam nyoe, ureueng deundam-deundam, beungèh-beungèh, hana geupeugah haba lé, leubeh 3 uroe. Han teurimong seumayang malam, han teurimong. Beungèh ayah ngon aneuk, ureueng ngon apa, lakoe ngon ureueng inong, ureueng inong ngon lakoe, beungèh-beungèh hana geupeugah haba. Lalu beungèh gara-gara iték, gara-gara manok, gara-gara bijèh, gara-gara kiblang, ka beungèh hana geupeugah haba lé. Nyan geupeugah Rasulullah, bèk lé an tamong syeuruga, bèe syeuruga han kuat com, nyan ka hana geupeugah haba seulama Islam, seulama 3 uroe. Leubeh 3 uroe hana geupeugah haba nyan tanyoe han tamong syeuruga. Maka bèk na beungèh-beungèh sesama ureueng lam gampông, lam masyarakat, lam bansa dan negara. Nyoe beungèh-beungèh malam nyoe, nyoe teungku han geuteurimong amalan dan han geupeumeu'ah bak malam nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, le that mantong nyang padum gai boh hana mungken lôn peugah mandum kareuna watèe. Di lôn peugah nyang penting mantong, malam nyoe malam nisfu Syakban. Malam nisfu Syakban, malam neutôb buku amai. Nah, droeneuh banmandum lôn tuan na buku amai maséng-maséng, na rapor. Nah, buku amai. Jadi, dari thôn nyang ka likot, malam nyoe ka paléng thôn beutôb. Nah, watèe beutôb buku amai, dituléh lam keureutah. Peue mantong nyang geutanyoe peubuet masa likot dan di thôn likot tuléh. Ha, dari balek. Ha, dituléh lé Allah Taala. Malam nyoe beutôb geutuléh. Watèe takalon rapor tanyoe, buku tanyoe maséng-maséng, uroe nyoe, malam nyoe, ureueng wédok, geucék lé malaikat. Mandum na malaikat, rapor tanyoe maséng, geucék. Teungku pulan, pulan deungon baca Yasin meunoe. Deungon seumayang tasbèh, tiga. Nah, watèe geutôb deungon baca Yasin, watèe geutôb baca Yasin, geubuka lom. Hana geutôb, buka lom, ngon buka. Watèe buka pih nyoe teungoh seumayang tasbèh, teungoh wirid. Alhamdulillah. Meunyoe göt bak awai, bak akhé insya Allah göt. Ha, nyan beuna. Geupeudeuh bak Allah, sampai Allah beri amalan hamba, hamba ya Allah. Hamba Allah. Geukalon lé Allah, alhamdulillah. Ha, jadi beuna malam nyoe di tanyoe ka peudong malam. Karena beutôb buku amai. Geupeugah lam hadis Nabi, 5 boh malam, soe nyang udép 5 boh malam nyan, geubri syeuruga lé Allah Taala. Peurtama, malam nisfu Syakban. Maksud mi udép malam, sikureueng-kureueng beuna tameuramah taibadat. Sikureueng-kureueng na seumayang jeumaah dan tasbeh bak malam nyoe. Nyan ka udép malam, sikureueng-kureueng. Meunyoe ék jaga lom, peugah dalam kitab, tuha pintoe langét bak malam nyoe, Allah Taala geukuah pintoe langét dan geukeudroe rahmat, 300 boh rahmat geubri malam nyoe. 300 boh rahmat. Maka geufeureuman lé Allah bak langét donya, kheun lé Allah, "Malam nyoe soe nyang lakée tobat?" Ureuëng kana salah nyoe, ha, ureuëng kana keusalahan bak Allah manusia, geukheun lé Allah bak malaikat. Ilham Allah kan? Soe nyang lakée tobat malam nyoe, akan lôn teurimong tobat. Lôn peutobat, teurimong tobat malam nyoe. Karena malam makbul doa juga. Doa mi nyang doa. Lé beusalamat iman. Meunoe tanyoe baca Yasin, tadoa lé boh Yasin. Yasin pertama, ya Allah, deungon beureukat Yasin nyang lôn baca nyoe, beupanjang umu beureukat. Nyang pertama, ha, di meunoe. Hal nyan baca doa di kuda bang. Nyang guna jih baca di mana? Ha, ka. Yasin nyang pertama, yaitu beupanjang umu, beubeureukat. Yasin kedua, beumudah rezeki dan hasil. Yasin nyang keulhèe, patéh tinggai, beuseulamat iman. Nyan niet. Nyan niet, Nabi. Nyan niet kan? Niet. Alhamdulillah. Ha. Jadi, malam nyoe beutôi rahmat, 300 boh rahmat. Pintoe langét teubuka. Maka rahmat langét. Maka dia watèe lheueh seumayang, keunan baca doa. Nyan watèe lheueh teuwuduek, tabaca doa. Nyoe mata u langét takalon. Bahkan u langét. Nyoe seumayang lheueh seumayang doa, baca doa takalon. Jadi seumayang biasa. Nyan watèe doa, bèk kalon ada makruh kan? Ada tiga doa yang sunat. Tapi nyoe lheueh teuwuduek, u langét takalon, bahkan. Karena langét beutôi rahmat langét. Dari langét beutôi rahmat u bumoe lé. Karena di langét na malaikat tukang tasbih. Di langét teumpat beutôi rahmat. Nah, jadi na nabi-nabi beutôi langét. Dua droe langét, dua droe bumoe. Langét teumpat nyoe jinoe rahmat, ujeuen-ujeuen. Jadi, watèe ujeuen nyoe di Allah Taala, nyan ujeuen nyan geusukat malaikat. Hana lagèe ujeuen, ujeuen nyang galak lom, geusukat. Geutimang lom. Lalu geusukat nyang malaikat, geutimang, belum lagi. Ya, perintah Allah kan? Nah, kan. Jadi, bak surah Nabi Isa, nah, teungoh geujak-jak u glé. Nah, Nabi Isa u glé. Teungoh geujak-jak u glé Nabi Isa, deuh neukalon saboh batèe putéh. Ha, batèe putéh cahya. Óh lheueh nyan geufeureuman Allah Taala, "Hai Isa, peue lôn peudeuh nyang leubeh ajaib lom, nyang leubeh hayeue lom?" Kheun Allah Nabi Isa. Sehingga geujak Nabi Isa u peurang, deungon teukeudi Allah mi batèe putéh nyoe teublah dua. Teublah dua. Sehingga na sidroe ureueng nyang batèe putéh nyan. Na sidroe ureueng tuha teungoh geumat tungkat warna ijo dan na bak kèe nibak nyang batèe nyan. Bak buah-buahan, na bak kèe keudéh boh. Nah, boh inab buah nyan. Nah, boh inab, buah-buahan. Jadi, geukheun lé ureueng tuha nyan bak Nabi Isa, "Nyoe kheueh rezeki lôn nyang geubri lé Allah. Ya, nyoe kheueh rezeki lôn nyang geubri lé Allah." Jadi, geutanyong lé Nabi Isa. Tanyong Nabi Isa, "Wahai Abu Syekh," ureueng tuha, "wahai Syekh, padum trép ka gata droeneuh ibadat lam batèe putéh nyoe?" "Leubeh kurang lôn ibadat lam batèe putéh nyoe masa 400 thôn ibadat." Sehingga Nabi Isa hireuen, "Ya Allah Rabbi, neupeujeuet lé ureueng ibadat lam batèe putéh thôn, tamah hireuen Nabi Isa." Sehingga firman Allah, "Hai Isa, na nyang hayeue bak nyan lom." Lôn peugah Isa, singoh umat Muhammad. Nyan. Umat Muhammad singoh ibadat simalam trok bak malam nisfu Syakban, diseumayang inan, diwirid, ngon leubeh baca Yasin dan sebagainya. Nyan ngon Ureueng ibadat meunoe, ureueng tuha ibadat peuet-peuet, leubeh le that pahala ureueng nyang ibadat malam nisfu Sya'ban. Bukan karena umat Muhammad. Nah, walaupun umu paling banyak, pahala ibadat jai that. Sehingga Nabi Daud sama itu, "Ya Allah, Rabbi," lagèe Allah, "Ya Allah, neubi lôn, mudah-mudahan lôn jeuet keu umat Muhammad." Nah, betul. Nabi Isa geulakèe jeuet keu umat Muhammad. Nabi Musa ulang cit. Sampai-sampai Nabi Musa geulakèe jeuet keu umat Muhammad, sidang Nabi. Nabi lagèe jeuet keu umat. Tanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Nyan taucap syukur. Nah, jadi nyang peurtama, keumbali lom meunoe, tapeudeb limong boh malam, geubri syeuruga lé Allah Taala. Nyoe yakin, tapeudeb malam nisfu Sya'ban. Ayo, tapeudeb nyoe. Baik, mak tadi. Untuk dua rumoh ni. Nyan neubaca. Na doa lôn bri saboh. Nah, neubaca ni kan. Geupeugah soe nyang baca doa nyan sama deungon 1000 thon ibadat. Singoh watèe beudôh lam kubu, cahya muka lagèe beuneung peuet blah. Doa jih paneuk. An baca meusigoe duek peuet ploh droe. Peue doa jih? La ilaha illallah wa la na'budu, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Nyan namanya seulama buleuen Sya'ban. Nyan geubri lé Allah Taala teutuléh ureueng nyan ibadat 1000 thon. Nyan beuseri-seri lagèe buleuen purnama, buleuen peuet blah. Nama yuan, nama aju. Singoh ni kan, watèe geutanyoe bangkét lam kubu, singoh nyoe meuhom. Watèe nyoe beudôh bangkét nyoe meuhom nyoe. Ilôn. Nah. Uroe nyoe, peue ka nyoe? Nah, video nyoe. Sehingga geugiring mandum ka. Nyoe pun dah percuma ka meunoe. Tuléh di lam uroe. Di baca lam. Tuléh. Geupeu uroe akhirat. Maniban nyoe. Tobat malam nyoe di tobat. Tobat nyoe lôn peugah cara, cara tobat. Meunyoe nyan lecok ata gob, meupulang pason. Teungku. Jameun dah lupa 20 dah bohong. Malu bagi pasal berobat. Ayo, betul, betul, betul. Betul, betul, betul. Nah, kemah apa dia? Tapi tunggu kalau rumah lah apa dia? Nah, kemah ni. Mana lah betul? Betul uroe akhirat. Betul mandum. Hai tunggu. Kan kada tobat. Nanti bang tobat. Nyan dua macam pula. Ye betul, ye hana betul. Dua macam. Karena Allah bersifat harus. Jeuet geupeuleueh, jeuet hana geupeuleueh. Meunoe lah. Meunyoe ibi kana tobat, kana tobat nyoe, karena Allah tobat ngon Tuhan, hana lagi tali ureueng mubuet paléh nyan, nyan lé Allah jeuet hana geupeuleueh. Geutôp malaikat nyang geutôp aéb. Geutôp aéb nyang bèk malaikat, maka na tobat. Padahai malaikat ka lheueh tuléh lam buku kamu. Diberi, tapi geutôp aéb tanyoe. Maka soe mantong ni nyang buka aéb gob masa lam gampông donya, nyan uroe akhirat ingat Allah Taala buka aéb nyan, bidai baru buka uroe akhirat. Nah, jadi aéb gob. Tapi nyan teupeue lam gampông nyan teubuka aéb, nyan. Ha, jadi pertama dia. Jadi yang pertama, malam Sya'ban. Malam yang kedua, tapeudong malam lom, malam Tarwiyah. Nyang keulhèe malam Arafah. Nyang keupeuet malam uroe haji, nyang keulimong malam uroe fitrah. Nyan limong malam nyan mi neupeudeb malam. Neupeudeb malam ni kan, neupeudeb malam, makin jih neuseumayang sunat, neubaca Quran, neuwirid. Hana mungken lé beudeb, meunyoe singoh jeuet ka jeuet. Nyan geubri syeuruga lé Allah Taala. Teumasok malam nyoe. Ha, teumasok malam. Peugah lé Nabi Muhammad lom, barang siapa puasa satu hari dalam bulan Sya'ban, uroe mantong. Nah, ka lhèe uroe. Enteuk na lhèe uroe, na bak awai lhèe uroe, bak teungoh lhèe uroe, bak akhé lhèe uroe kan. Nyoe siuroe buet lé. Peugah lé Nabi Muhammad, soe nyang puasa siuroe bak buleuen Sya'ban, nyan geupeuhareuem lé Allah Taala tuboh ureueng nyan ateueh apui neuraka. Buet Allah peuhareuem, meunyoe buet Allah berarti. Tapi ya, buet Allah. Geupeuhareuem lé Allah. Dikab tuboh tanyoe lé apui neuraka, neuraka nyoe. Pakon? Karena na tapeumulia buleuen Syakban. Sehingga geutamong lam syeuruga ureueng nyang puasa su uroe mantong, maka su uroe puasa beuna lhèe uroe, 10 buleuen beuna lhèe uroe. Óh lheueh nyan geubri pahala lé Allah Taala, geubri balasan, sehingga lam syeuruga jeuet keu ngon Nabi Yusuf. Nah, jeuet ngon Nabi Yusuf. Ngon Nabi nyang syeuruga lom. Puasa lom buleuen Syakban. Maka nyoe singoh neupuasa. Nyan, singoh neupuasa singoh. Nyang cok meunoe tamah singoh su uroe, lusa su uroe, ngon lhèe uroe. Nabi geupeugah, soe nyang puasa lhèe uroe bak awai Syakban lhèe uroe, bak teungoh Syakban lhèe uroe, bak akhé buleuen Syakban lhèe uroe, nyan ureueng nyan geubri pahala lé Allah, geutuléh lé Allah 70 thon ibadat. 70 thon ibadat dan 70 droe pahala Nabi. Nyang maté ureueng lam thon nyan nyang puasa nyan 10 uroe nyan, bak awai lhèe, bak teungoh lhèe, bak akhé lhèe, nyan maté syahid lé Allah Taala. Nyan kalon. Maté syahid pahala nyan tamong syeuruga. Nyan, jadi soe nyang puasa su uroe, singoh geutamong lam syeuruga jeuet keu ngon Nabi Yusuf. Maka lé tanyoe mi tapuasa. Tapuasa dari bak awai na tapuasa, ka tamah bak teungoh lhèe uroe, bak akhé lhèe uroe. Jeuet tapuasa mi meusibuleuen, karena Nabi Muhammad kan sibuleuen puasa. Ditanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon lé tapuasa bak buleuen Syakban nyoe?" Maka Nabi, "Wa Sya'bana syahri, Syakban buleuen lôn." Berarti buleuen Nabi nyan buleuen puasa Nabi. Pakon Nabi puasa sibuleuen? Bukon lé Nabi. Karena lôn buleuen nyoe, buleuen 2 buleuen, buleuen Rajab, buleuen Ramadan, bak teungoh buleuen Syakban. Jadi, buleuen Syakban nyoe diapet 2 buleuen, buleuen Rajab ngon buleuen Ramadan, bak teungoh buleuen Syakban. Geupeugah Nabi, buleuen Rajab tapeugleh badan, buleuen Syakban tapeugleh até, buleuen Ramadan tapeugleh roh, rohani. Jadi, gleh baten, gleh lahé baten. Sehingga watèe tamong buleuen puasa lhèe tadi. Syarat tamong buleuen puasa lhèe tadi. Karena Ramadan bulan suci Ramadan. Maka lhèe suci ni. Hana tamong puasa nyang suci até tu. Hana timong. Até mantong kulit bari. Hana takheun keu gob. Mantong hana teurimong mi, geubri lé Allah padé donya sinaleh meukuat dua boh umpang. Ka nyoe, Allah ka jeuet beungèh. Nyan, brôk dan keu Allah. Meusti ka likot mi, ha. Bak lôn na sideh daerah Meusti, ya. Naik ka lé geusong, lé tiko, lé bau. Nyan tiko nyan Allah ijak. Kalau diubat lah boh. Diubat kan. Ijak kan tiko murah, tiko musi. Nyan raja tiko murah ni. Raja tiko itu ni panyang lagi jam. Ha? Tiko raya guru tiko nyan raja tiko. Tiko ba tiko, ha tiko murah. Ka pajoh hak rot pajoh tu. Aku baru lagi. Kan tiko murah. Ha tiko murah. Tapi bèk yo tu. Ha tiko Allah, Allah Taala ijak. Bèk yo tu. Yang tinggal nyan kadang tengok. Datuk belum masyarakat. Pakai dak tiko. Jameun tuwoe lôn likot tengok. Ha. Tamu'oh sithon dua goe. Padé ruweueng ngon padé thon hana dapat. Ruweueng ngon soe lapan, enam inca. Kana ruweueng ngon ruweueng, kan? Soe ngon soe lapan inca. Kana am dak malu ka, 12 inca. 12 dah, 12 dah. Boleh. Mana boleh? Tepat ni, tepat. Betul, tepat itu nah. Ha, nyang gop long mi beubeut. Lima thon enam inca. Boh likot dan alih. Buat itu, itu dah mula. Maka ada ikat likot. Nyan sebab dah likot nasi. Nasi ikat likot. Nyan ureueng nyan, beutôi, mangat ampôn desya. Dan desya beutôi tapi ikat likot tadi. Saudara. Nasi geucoba lé Allah. Geucoba lé Allah untuk berkat. Nyan Ata nyang dikab lé ulat, lé tikoh banmandum ureueng dipèk, itu lé Allah nyang pat cok lé ureueng. Siribèe lipat ganda lôn bi beutôi. Tapi beusaba. Nyang ikat lé dukon nyan han gadôh. Seudeukah, seudeukah lôn. Nah. Cuman, ikoh jipoh jeuet poh. Ika kamu jipoh kan, mana ureueng na poh. Biasa jih meunoe. Ikoh nyang ka tuba ikoh kan sama lôn. Sama lôn tidak. Dah lôn dia jibat tanyoe. Nak jadi nyoe. Geutuba dikoh mi, geutuba sabon dikoh nyang ijo wan. Ha, geutuba dikoh. Jadi bang jak singoh, ka maté dikoh. Ka. Paih malam nyan, pakon dah sing darah. Rupanya dikoh, jadi ka dikoh, dikoh. Ikat dikoh darah. Dan ya Allah, ha, dikoh ni. Nyan, jadi kan, tapi hana dikoh ni. Nah, seumalam ni. Nah. Cuma dikoh nyan singoh ureueng jipoh ureueng, nyan jipoh, bui dikoh, jipoh nyang dalam kan. Cuma leubeh andot. Peugah dong kami. Nah, jadi Nabi Muhammad nyan, untuk geupeugah, geupuasa buleuen Syakban. Karena Syakban nyan, Nabi geupuasa geupeuék amai bak buleuen Syakban nyan. Watèe di saat Allah Taala geupeuék amai lôn keu Nabi bak sahabat, lôn deungoe lôn seumayang, lôn deungoe lôn puasa, lôn deungoe lôn wirid, peugah bak sahabat. Maka dia Syakban nyoe buleuen lôn, Syakban na tadi. Inna Rajaba syahrullah, baru peugah, Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati. Rajab buleuen Allah, Syakban buleuen Nabi, Ramadan buleuen umat Nabi, buleuen tanyoe. Meunyoe Rajab geubri nan buleuen istighfar, buleuen istighfar Rajab. Na neukheun baroesa mi, istighfar Rajab. Nah, kiban kheun 70 goe beungoh, 70 goe malam, atau 70 goe seupôt. Nyang lafai jih kan, oh, kan? Lafai jih. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Oh, dah betul. Nyan 70 goe baca. Seulama buleuen Rajab. Meunyoe lheueh seumayang duha, lamah bacut. Nah, Nabi lewat mé tu, doa seumayang duha, mungken 40 goe. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nyan baca lheueh seumayang duha 40 goe. Ada geuhadiah di Habib Umar Al-Hafidz Yaman. Saya pernah geuhadiah. Bak Habaib geuhadiah. Di nama itu. Nyang mudah rezeki ni. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nyan dua baca 70 goe. Meunyoe bak buleuen Rajab 70 goe baca. Oh, na mantong. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Oh, na mantong. Hana tamah, innaka antat tawwabur rahim, hana tamah nyoe. Nah, ka. Jadi, Nabi Muhammad geupuasa bak buleuen Syakban sibuleuen peunoh. Karena di Nabi bak sahabat, buleuen Syakban nyoe diapit wabah lalée. Lalée, lalée ngon donya, hana lé ibadat tuwoe tu. Nah, tuwoe. Maka ni persiapan nyoe. Buleuen Ramadan. Nyoe buleuen Rajab, pahala amal jih ninggal saboh lam muka Abu Bongkoh, geubalah 74 ganda. Rajab, Rajab. Nyoe buleuen Syakban, saboh tameuseudeukah, peue tameuseudeukah doa, keubajikan, keu khauri, kan? Nyang geubalah 700 boh lipat ganda. Nah, kali itu, na meuseudeukah lôn 100.000, beutôi balah. Kali itu 70. Nyoe 700. Meunyoe nyoe seudeukah 100.000, kali 700 baru. Nah, jikeurau jual. Nah, ini ikhlas dia. Jadi, nyang mandum khauri-khauri nyang di dalam seudeukah, nyan kepada segala arwah tu. Ya Allah Rabbi, khauri beutôi keu mandum, pahala jih beutôi keu mandum, korban beutôi mandum. Beutôi mandum. Nah, tu. Nah, maka Nabi Muhammad geupuasa bak buleuen Syakban. Meunyoe buleuen Ramadan, nyan keu umat Muhammad. Tanyoe mi nyan. Hana leubeh keu umat Nabi laén. Nabi Musa. Ya Allah, Nabi keu lôn ya Ramadan. Ha, keu umat Muhammad. Sampai-sampai Nabi Musa lakée, Nabi lôn meuji keu umat Muhammad. Padub 70.000 boh ijak padub. Nah, keu umat Muhammad. Nabi Musa. Keulebihan buleuen Ramadhan jai that. Ingat kan? Meureumpok bak malam Ramadhan. Lailatul Qadar. Beutôi bacut. Malam Lailatul Qadar, biasa jih malam nyang jih ni. 21, 23, 25, 27, 27, biasa jih. Ha, biasa jih. Ya, boleh, boleh. Biasa jih. Biasa nyang meurumpok malam Lailatul Qadar ni kan nyan aulia. Nyan lagèe lôn peugah, tarekat At-Tawalli, tarekat Al-Haddad. Jadi, Abdullah Al-Haddad nyan tinggai, keu nyan, geukarang tarekat nyan malam Lailatul Qadar geukarang. Mana nyan? Na Ummu Syarif bang. Bak Ummu Syarif baca tarekat Al-Haddad. Ha. Kan di ayat kursi, Amanar Rasulu, kan? Sampai untuk tarekat Al-Haddad, dia baca tu sejak wali. Wali dah ada. Wali, tarekat Al-Haddad. Nama. Tak pandai, ya. Tapi ibu juga wali tayong. Kadang geukarang nyan malam Lailatul Qadar geukarang nyan. Lailatul Qadar nyan mingga, sama dengan 83. Tapi leubeh ureueng nyang meurumpok ngon malam ngon sibèe buleuen nyan. Nyan umat Musa nyan sama kali ibadat sibèe buleuen. Tapi ngon meurumpok malam Lailatul Qadar umat Muhammad leubeh lagi 83 thôn, sibèe buleuen nyan. Maka lôn peugah umat Muhammad, umat Muhammad, pahala amal jai that. Maka umu tanyoe ni, menurut Nabi tu, Nabi Muhammad umu 63 thôn. Berarti umu tanyoe 60 thôn. Meunyoe leubeh tanyoe kira ka meuninggai. Han, nang tamah. Nyan hadiah Allah. Berarti tinggai tanyoe. Ilôn ka geubri tamah lé Allah Taala untuk ibadat, mungkin lôn tobat-tobat. Nah. Lôn tuan awak nyoe umu padum ka, lôn ilôn ka peuet ploh sekian, ka nunjuk. Tapi lôn daerah tu lah, umu ka 63 thôn, meuninggai laju. Cuma nanti ilmu kan, kadang-kadang hati muda meuninggai, hati lahé meuninggai, hati tuha meuninggai. Biasa lôn tuha. Maka ni dikira Tapi umu kali dia kebiasaan bak umu Nabi 63 thôn. Jadi umat contoh Nabi. Nabi Musa, umat Musa contoh umat Musa. Betul Nabi Nuh belum umu ya. 1500 thôn Nabi Nuh. Nabi Nuh, umu ya. Umat ya, lagi mau siapa yang, ka. Jadi, kesimpulan jih, tanyoe ka puasa, mulai singoh nyang ka puasa, ka masuk 10. Nah, uroe, 10 uroe ini puasa, punya uroe. Oh, jipeutama keu bagi uroe tu. Nah, uroe tu puasa bulan Ramadan. Jadi, Nabi Muhammad, buleuen Syaban untuk tapeumulia buleuen Ramadan. Aneuk nyang tu nyang mè daripada Aceh, mulia nyang mè, putra di manok tu. Tu, ibu. Meunyoe troh jamé rumoh meuninggai, nyan ribèe rahmat. Ribèe rahmat, ribèe pengampunan. Geuhapus ribèe keuburukan. Nyoe ka rumoh nyoe hana jamé-jamé, hana göt rumoh nyan. Mungken rumoh nyan kan hana ureueng tuha, hana bayi, hana jamé, ureueng göt. Ureueng tuha nyang mak nyan paléng-paléng beureukat uroe Nabi Muhammad. Nyan peureulèe beureukat nyan kan, watèe geutanyoe kawin. Lheueh ureueng tuha ka meuti-meuti, lheueh geubijak, nyang pajoh kawin nyan beureukat, ureueng nyan beureukat. Pemuda PO. Beureukat nyan. Masalah PO beureukat. Hana beda peureulèe, na rahmat, teuka rahmat jih. Tanda sayang lé Allah Taala. Jadi bak uroe kan trok Nabi Yakub. Nah, Nabi Yakub. Trok malaikat Izrail, malaikat tarék nyawa. Jameun malaikat deuh-deuh mi ju, bijak ju. Nabi Yakub. Peue keunoe droeneuh? Peue tarék nyawa lôn? Hana, hana tahu droe, laju seurat. Surat, surat, surat. Surat meukeureutan. Dan dia surat, surat, surat. Nyoe jak lom. Rupanya surat undang-undang. Berarti peue surat jih? Nabi Yakub ka peuté. Oh, ka peuté. Nyan nyang ka dong kubu mi. Ha, tu ka leumo. Ié ka geunteng nyoe, sampai lé mata ka bol kan. Ha, dia dah jak ka pun ni, dia pun dah sampai lé. Ha, kan? Mayak-ayak dah jak, sampai lé kan. Nyan tanda ka geukirém surat, "Oh, datang hana tinggai, beuh. Siap-siap." Meunan kubu. Dan dong peugah. Nah. Berarti tanyoe meuninggai tu, nyan wajéb tinggai. Harus. Jadi meuninggai nyan lé beuna persiapan, beuna aman. Jadi bagi perempuan itu, dia majak ureueng bandum, agam, ureueng inong bandum, tanyoe tapuasa singoh 7 Syaban. Niet saja lôn puasa buleuen Syaban uroe karena Allah, ataupun saja lôn puasa uroe 7 Syaban itu sunat. Sunat Allah Taala. Puasa sunat. Mungkin latih jih, hana nami abah. Dengan puasa dulu. Jadi, puasa bak Syaban. Pahala nyoe. Teutak pahala bak malam 7 Syaban. Nah. Nyoe malam 7 Syaban nyoe, malam-malam nyang rayeuk bak Islam rayeuk. Nyan malam-malam uroe-uroe Islam nyang rayeuk. Malam-malam nyang berziarah, malam Arafah, malam Tarawih, 7 Syaban, malam Jumat, malam Lailatul Qadar, malam Quran, malam 7 Muharram. Nyan hari-hari besar itu Islam, maka dia boleh ibadat bak malam nyoe. Jadi, lôn tuan rasa, cit malam nyoe, kesimpulan jih, geutanyoe seulama buleuen Syaban, beuna tapuasa, 23 uroe, dan beuna tawirid. Nah, tawirid. Karena malam nyoe mi kan, hampir rumoh tu pun. Teuhah pintoe langét, malam raya malam nyoe, hampir ruboh tu. 30 boh rahmat geupeutrön lé Allah masôk lam lakée. Nyan, soe nyang meulakée tobat, geubri tobat, soe nyang lakée jodoh, geubri jodoh, geubri lakée lom. Geubri. Lakée jodoh. Han geubri nyan, biar kaya, ya, tu. Dan lakée rezeki, rezeki, geubri bak anu, han geubri nyan, geubri bak anu, dia cocok. Meunan jih, dia nak kemon. Allah Taala ni, dia segala hidup. Allah Taala bri lakée, ya Allah, ya Rabbi. Nyan malée Allah nyang hana geubri, bri lakée. Hana geubri tu. Doa hana beutôi, dia tak dapat jual dah, hana geubri. Meunyoe le dapat jual dah, geubri, ata tubat, han mampu doa hana geubri. Apa hai rumah lima? Hana geubri doa syarat itu, na dapat jual. Ata ya, hana geubri doa. Habéh meudoa, hareuem, geuteurimong doa. Soe lakée tobat akan geuteurimong tobat, soe lakée rezeki akan rezeki, soe nyang lakée peumantong akan geubri bak malam nyoe. Nyoe malam, malam makbul doa. Maka soe nyang peudong malam nyoe, peudong malam, yaitu ngon zikir, ngon ibadat, baca Quran, meureutik, nyoe ureueng nyan geutamong syeuruga, geupeugah lé Nabi Muhammad lam hadis, geutamong malam. Nah, malam Syaban, malam, apa tu, malam raya haji, malam raya puasa, malam Arafah, malam Tarwiyah. Limong boh nyan tapeudong malam, geutamong lam syeuruga lé Allah Taala, dan jih deungon Nabi Yusuf singoh lam syeuruga. Nah. Kami, ya, kami Allah Taala. Daripada nak ke tadi puasa kada. Memang ada ni wajib kada, wajib kada. Yang sunat. Man dah gabung sunat. Gabung. Ya, gabung. Belum ada. Hadis ada. Saja puasa Ramadan, ada masalah. Pertama, tiga kadang puasa, aku nak ini, alhamdulillah kan. Ini kalah, gabung, kan. Boleh cepat klik. Betul. Kembali. Kembali. Ali.